en þessi. Já. Ef þú vilt segja syrgið með mér. Já, það kannski bara viðandi. Þetta bara spurning að, þú veist, halda út veisluna og síðan eitt jamm í kvöld. En ertu búin að ákveða? Þú veist, HÍ eða? Sko, Rúnar náttúrulega bara búin að ákveða við séum að fara til Kaupmannahafnar. En mér langar eiginlega bara vera heima og fara í íslensku í háskólanum, eitthvað. Kannski ætti ég bara að fara nakin. Já. Já, bara upp á tjókið. Hvernig þessi? Þú er gullfalleg. Hi, sorry, crazy. Hi, come on. Nei, Rúna. Hi. Gaman að sjá því. Já, sömulegis. Hann Jói verður svo ánægður að sjá því. Já. Pabbi er búinn að vera dálítið tens. Bara Maggi frændi gerir ekki út af því hann. Já. Já, ég veit. En þetta er samt ekki útskriftagjöf. Nú? Nei, þetta er köpengjöf. Já, já, já. Herri, ég var að spá með flugið. Hvort það ætti mig ekki bara að drífa í því að kaupa það núna. Já, Hérna, ég er með frænda í Helleru. Hei, Lilja, blessu maður. Hæ, hæ, hæ. Ég heita frænda henni með það. Jú, jú, hæ. Hvað segir, hvað? Þetta er Rúnar. Já, blessaður. Já, já, hvað segir svo? Fyrst ekki einhverja viðkenningar á svona? Já, jú. Já, ég man þegar ég útskrifaði smert. Ég fikk alveg, þú veist, viðkenningu félagsfæði og... Herði, hérna, við erum bara saman til Danmark. Nó, það er ekki Danna. Danmerkur. Býttu, var Þórður ekki við námi í Köpen? Jú, jú, hann var ég fyrir við listaskólanum hana. Já, hann þarf að taka Martin þar ekki. Jú, ertu til ég að sækja Vaskins? Já, ég, ekkert mál, þetta er bara rólega. Gaman. Það er rosalega. Dimmiteringin var allavega skemmtileg. Nei, það var skemmtilega þú hefði verið með. Hvað sagði Rúnar? Ég hef ekkert náðu að tala við hann enn, sko. Það ég hef nefnilega spá. Ég hef að myndi hérna... Hérna, Lilja. Ertu til að koma aðeins með mér út í garð og bara segja við mig eitt orð? Já. Rúnar, við þurfum að segja... Köttu bullshit, maður. Ég veit þú ert að fara í HÍ. Hvað meinarðu? Ég var að heyra mömmu þín að segja það, núna rétt á það. Ég hef bara ekki ákveðið neitt. Bara hvers vegna viltu ekki vera með mér? Þetta hefur ekkert með þig að gera. Ég meina Guðrún er að fara í HÍ. Jæja, ég ætla nú bara að byrja á að bjóða okkur velkominn fyrir hönd fjölskyldunnar. Já, og bara að bjóða okkur að gjöra svo vel og við byrjum náttúrulega á heiðustúlku dagsins. Þarf að segja öff á orð hérna bara. Bara svona í tilefni dagsins. Já, mér langar yfir henni kannski bara að fá að lofsingja svolítið að Jóa, litla bróðir minn. Flottur strákur Jói.
Fyrsta sagan sem ég dettur hjá hann Jóa, það var þegar hann kom heim með hennar höllu sína. Ég sé höllu koma inn og ég hugsa bara, rosalega er þessi með falleg brjóst. En það var nú ekkert. Það var nú ekkert með hljóðin sem fór að bera stöðnurnar og lætinu herbygginn og nótina að vildi til að stóð frekar stutt hjá við. Já, vil ég ekki bara gjöra svo vel og... Gjöra svo vel. Þetta rauðvín er ekkert að gera fyrir mig. Ertu, þú farið nú bara ekkert annað en þetta. Skýt verið með það. Hvað ætlað þú svo að læra? Ég var spáðið fór kannski íslensku eða lögfræði eða... Sko persónulega, þá var sem ég ekki verið að neitt um neinum nefnum farið í skóla erlendis, eins og þú mest Danmörk. Ég meina, þið eru með eitt besta skóla í heimi þar og þú getur ekki ætlast til þess að fólk verði eitthvað eða það er svona þröngsint hérna heima á Íslandi, skilurðu, voru að víkka sjóndeildarhengin. Eða þú veist, já. Hei. Hei. Erum við hérna... Lilja, vildi ég tala aðeins við þig? Já. Hún ætlar ekki að hafa í. Hún að koma með mér til Danmerkur. Ef það það sem hún vill, þá styði hann í því. Eða það? Já. Ok. Þú veist að geta sagt mér hvað sem er. Já. Já, það er eiginlega ekki allt í góðu. Rúna var bara að segja mér að þú ætlaði með honum til kaupin. Ha? Var Rúna að segja það? Já. Að þú hefði viljað að hann myndi segja mér það. Ég er sko að fara í HÍ með þér, alveg sama hvað Rúnar bullar. Ég vissi það. Ég vissi að þú vildi frekar vera hérna með henni heldur en að koma með mér. Já, þú lætir svona. Ef ég læt svona, ég læt eins og kærasti. Ertu ekki svona mikil dramadrottning? Dramadrottning? Segð þú mér bara að þú viljir bæta þetta samband. Ég bara reyna að hugsa um námið. Það hugsa um námið? Ertu þess hægt? Hér á! Hvern djúra tekist þau að gera, drengur? Ha? Drullar í burt og láttu ekki sjá þeim að þau! Ja, ekkert mál, bara losa okkur við einn villing hérna. Það er ekkert að sjá hérna. Áhugaverð útskrift.
mín var allavega ekki svona dramatísk. Þú ert allavega ekki að fara ein í skóla, ég veist. Það er eiginlega bara þess vegna. Ég með ákveð að fara í HÍ.